ketiga Sumatera Barat berat 1,95. Yang ketiga tukang mancing dengan berat 1,75. Untuk sumber telaga emas minggu depan baik malam Selasa maupun hari Jumat kita liburkan sementara karena kolamnya harus ukuran. Jadi kita buka lagi malam Selasa, insya Allah malam Selasa minggu depan. Jadi untuk minggu besok malam Selasa dan hari Jumat kita liburkan untuk dikuras. Bagi yang mau membantu dan tarik bibit nila monggo hari Senin. Untuk di Pak Jumari besok siraman ikan 50 kg dengan pendapat. Ay.